Ai po, ne sob ready laplo ho. Question answer anta laso phone along thap laplo ne. Anke atumi dik kenam dam a-guide ta ne ingtip lep du lep polythene pen thap vetlo le ma. Penap exam ketok dam ahut a-polythene pen la mobile chihum ponlok anta melo yo, ready laplo neke. Madam, I am stupid ingkar kar, madam. I am going toilet, madam. Sorry, madam. Oh yes, lahai po tokdun laplo te ne ta pass pon ke. Labang ke 10 marks answer lo lake. Lake la abuhi pen pondetpo. Koson lo ho, ladak lang phrui phrui chot ke ining chibi pon un-e dei bo. Mate akitap aphone la exam hall arlo pon lamoi ma lo ho. Got a sweet Asian chick. Na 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 na. Jangja, kopisi nang la phone ketong diklo? Instagram along reels kabonai tipo. Eh, la chapri chapri akam an kecharlidun lamoi. Chapri kalilo po, famous detpo. Reels bonai bi alote followers dopikpo. Eh, la phone an le tong dikno. Penap matric exam along kopine ketokdun nangji ke nangning nangpok chibi nangnelo. Ai po, matric exam aphan tong tension mana. Oh, tension te, la reels kabonai tare aphan te la lo le chelang rong te chok sudei te. Matric exam joi ketong itin kok mana. Joi o ho bang e, matsi ABC amek pasi lar chot chot la le. Joi o, mo ke fail ke pass lo si nangkelang iti. Nang asa dong sa chepasung ripo, pass vekji ho. Eh, pass ji, la phone along tong thop ke pass ite ma. Ai po, ne sob ready laplo ho. Question answer anta laso phone along thap laplo ne. Anke atumi dik kenam dam a-guide ta ne ingtip lep du lep polythene pen thap vetlo le ma. Penap exam ketok dam ahut a-polythene pen la mobile chihum ponlok anta melo yo, ready laplo neke. Oh, kanghu ponji si nang kachisik di. Lahai ke talent lo tipo. Eh, mo kanghu pon ahut bang nang panep chek pen chepasung krung a-talent he. Thang thilo tipo, lahai ke neke expert lo ho. To, mo ke fail ke pass la si nangkelang-i de neke. He, nephan si nangkether, pu ke exam along cheating ke neke expert lo de si. Eh, reels semar rong pala ho. Student, pini exam ke nangtum kopima kethek ana chetok rem today. Bang along ta langdun ri, nangtum ta bang aphan paklang pon ri de. Yes, okay, madam. Tangte ne answer sheet nangpipo, nangtum ta ketok pangcheng noi. To angton ta ketok pangcheng noi. Jangja? Oh, pilo madam? Chonghoi lo nang ke answer toktedet ke. Tokpo madam, answer kamatha ponlok lang ju. Eh, ta, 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 ta. Koson lo ho, answer isi ta thekthe. Kanghu alo ta ha toilet arlo si ne kematu. Answer ta isi ta tokte lang jo, fail tanpo bon ne. Pu kalilo. Ha toilet arlo kanghu alo kangthum dam asilo. Madam, may I go to toilet? No, Jangja, kechengsi exam tok patangdet tha. Please, madam. No. Ai, hong ta dam longle, koson lo ho ne ke pass po pini. Pu kalilo, phi inging tungpik anlo pu chekrong bor-idetpo, damphitpo direct. Madam, I am stupid ingkar kar, madam. I am going toilet, madam. Sorry, madam. Toilet abang longchitlo. Answer haihui lang pon, masilo ladak pen. Kololo question niyung hu kedut ta. Oh yes, lahai po tokdun laplo te ne ta pass pon ke. Labang ke 10 marks answer lo lake. Lake la abuhi pen pondetpo. Koson lo ho, ladak lang phrui phrui chot ke ining chibi pon un-e dei bo. Mate akitap aphone la exam hall arlo pon lamoi ma lo ho. Lapusi ne pola. Akitap pen aphone pen ne arlo pen arlo si jok pon, thot pondetpo. Ai, jok pon lut masilo la. Oh, te arlo joklo nang ne thekdang avelo bong ke la ho. Dampo lang pon ding tok dam thor thor po ke pass lo ke yo. Oh yes, mobile pen answer lang pon dingpo tok lam lap poti. Penang thuke first division kelongji aphan nephan thuke bang yo nang khangdun un-elo ti. Ba Jangja, nang ke toilet pen vang amat answer ta tok thu lai lai chap thupik he. Apamo pen ke kaphi ingkangtung kachekhang ong si ne ke answer tok sude chole madam. Oh, tangoi ta, tangoi, tangoi. Koson lo, Pongjong, Jangja? Nangtum ke pini exam ke mesen san ma? Bindas, me ta mesen ku. Ne ke ku 70 marks aphan anchot nang ketokdun the. Nang ke do-olo jubuhu, ne ke pass chit aphan anchot nang tokdun the. Nang ke Jangja, ko-an dak tokdunlo ko? Ne ke angton toklor ti. Ba, kode Jangja kode, nang ke pute longchom po ko. Pining ke nephan thuke distinction kelongji aphan thuke bang yo nang khangdun un-elo. Lo si chelangpik bon le ko Jangja nang di. Lo chelang sop kalilo. Pamo ta ne ke answer lang pon ding si ketok le ko. Mobile pen. Ha, cheating bhe ko Jangja nang. Oh, matsi lo chelang duk chinghoiji ma ku. Exam hall arlo mobile chepondet noi, lang pon ding tokdun thor thor no enjoy lo ku. Jangja! He, madam? Lang pon ding si nang answer ketok ha? Nang ke penap pen exam nangtok duri noi, fail lo nang ke pining ke. Ha, fail? Nepo ke nephan ke ne-ok nangchodetpo bo.